Зыԥсадгьыли зыуаажәлари рзы зхы иамеигӡоз дреиуан иахьатәи агәаларшәаратә хәылԥазы зызкыз Тамшь ақыҭа иалиааз аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Максим Таиа-иԥа Барганџьиа. Ичымазара иахҟьаны идунеи иԥсахит 2008 шықәса рзы. Аӡыргара ихадоу ахәҭахьы ииасаанӡа еизаз зегьы минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит Тамшьаа рҵеи Максим Барганџьиа. Тамшьаа ирызкны автор еидикылоз анапылаҩырақәа шәҟәны ҭыжьра дахьымӡеит, ашәҟәы аӡыргара иблала ибартә еиԥш изыҟамлеит. Араҟа иқәгылаз амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа иазгәеиҭеит, ашәҟәы автор иусумҭа ицхыраагӡа дуны ишыҟало Тамшьаа рҭоурых аҭҵаараҿы. Ари ашәҟәы знапы иазыркуа аԥхьа имбарц залшом Максим Таиа-иԥа Барганџьиа заҟа дыррала, дырра ҵаулала ари ашәҟәы аиқәыршәара дазнеиз. Араҟа жәаҳәарада ианыԥшуеит иара ажәагьы заҟа ибзианы ицааиуаз. Ашәҟәы абӷьыцқәа еихрышәшәо зҿыназхо аԥхьаҩ иныруа акоуп автор дышфилолог ҟазазгьы. Максим Таиа-иԥа 2003 шықәсанӡа аус иуан аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс. Ихадаратәу иус адагьы, иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иқыҭа гәакьа иалҵхьаз, зыԥсадгьыл ахь дҭызгахьаз ирызкны аинформациа аизгара инапы алаикуеит. Аԥхьаҟа шәҟәны иҟалараны иҟаз аҿы хаҭала рыӡбахә ҳәоуп актәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәыз, Сталинтәи арепрессиақәа ирықәшәоз, аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым алахьынҵақәа зауз, ақыҭа еиднакылоз ауаа. Мышкы-ҩымш рыла изыҟаҵоз акәӡамызт ари. Иҩнаҭацыԥхьаӡа днеины аинформациа изигон ҳәа игәалаиршәоит ашәҟәы автор иашьеиҵбы Валери Барганџьиа. Иара иазгәеиҭеит, дызҭахыз зегьы иқыҭа ауааи иҩызцәеи шеигәырӷьаз ашәҟәы аӡыргара ахьалыршахаз. Иҭаххеит абас ақыҭа азыҳәан ҟаиҵарц еизганы ашәҟәы Тамшь ахьӡала изыҟаиҵарц. Ана днеит, ара днеит. Даҿын. Рыхәҭа зегьы, хәҭа-хәҭаала рыҩнырҭақәа рҿы днеины дрыдҵаалон дасу. Убырҭ рпатреҭқәа рымхны, убырҭ рпатреҭ иақәнагоз рымхны, убырҭ зехьынџьара днеины абас даҿын. Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Максим Таиа-иԥа ҩышықәса инеиԥынкыланы аматериалқәа реизгара даҿын. Тамшьаа дрыҿцәажәаны урҭ ргәалашәарақәа ақьаад ианиҵон, ҭакԥхықәрала дазнеиуан, иҭахын урҭ агәалашәарақәа зегьы шәҟәны иҭижьырц. Иара дыҟам, аха иахьа иҳамоуп алшара уи ашәҟәы ҳхы иархәаны, уи ианылаз аҭоурыхқәа ҳнырыртә еиԥш ҳәа азгәаҭан аӡыргараҿы. Автор аматериалқәа реизгараан дицхрааит иқыҭантәи Иура Нарманиа. Иара иҳәеит Максим Барганџьиа аус ицура шыманшәалаз, рҳәоу шеиқәшәоз атәы. Иазгәеиҭеит автор иуаҩреи иламыси зегьы дшырзааигәанатәуаз. Абри иара иԥсы хҭынҵаны, џьабаа ӷәӷәаны ибеит иара, саргьы сицныҟәон, ақыҭа ҳалан есқьынгьы, ибзиангьы аус адиулеит, аџьабаагьы ацын. Максим Барганџьиа илшеит иқыҭа иалиааз абиԥарақәа рхаҿсахьақәа раарԥшра, урҭ ирхыргаз амаҟә-мабарақәа аҭоурых иазынхартә еиԥш аҟаҵара. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, шәҟәык ала Тамшьаа ирызкны аинформациа аарԥшра шзалымшо. Иаанханы иҟоуп иҵегьы аматериалқәа даҽа шәҟәыкны еидукылаша. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.